Yn sŵn ceir, mae'r drws yn cau. Ebychiad. A daw beichiau diarbed y diwedydd oddi ar ei war yn rhydd. Mae post i gamu trosto'n sypiau dan ei wadnau o. Yn hel o hyd, yn amlhau. Deiliach o epistolau. Gohebiaeth wag i'w sgubo i sgip y gollwng dros go. Ar hap, mae'n sgimio'r papur, a'i drem wyllt rhwng pedwar mur, yn neidio drwy'r penawdau, yn ei awch i gadarnhau beth yw beth ar lawr y byd. Athroniaeth ddoeth yr ennyd. Yng nghyfnos ei ddefosiwn, mae o'n hanner gwrando grŵn seiat y peiriant ateb. Good afternoon, my name's Dave Rogers of Skyclear, the window upgrade. Yn rhannu hoen nemor neb ond gwerthwr rhyw fyd gwyrthiol, sydd am ffonio eto'n ôl. Yn ei seintwar gyfarwydd, y mae'r hwyr yn gamau rhwydd a chlir erioed. Fel oedfa, mynd o un i un a wna. Mor gyson â'r sebon sy drwy'r llwydwyll yn darlledu ei fyd o fân ddefodau. Yn sŵn ceir, mae drysau'n cau.